ကိုက်ခုတ်သကြား မြွေဖားကင်းသန်း၊ စုန်းဖမ်းနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူခွင့်မူရှိရာ၊ မည်သာခန္ဓပရိက္ခကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း၊ အဆိပ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Sabbatividhajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ tissiṃsāpi parittayaṃ. Anākhettamhi sabbattha sabbadasā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hemsi, mā maṃ hemsi dvipādako, mā maṃ catuppado hemsi, mā maṃ hemsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ. ဟော rakkhatū. Khandhasuttaṃ. ခန္ဓာသုတ် ပရိတ်တော် မြတ်သည် ဟောတု မှာကမ်း ပရိတ်တယ စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြ ညစဉ် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatū ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အဆိပ်ဘေး ဝေးကွာ လွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။